Jam 7. Okan-okan mangku, okan-okan mangku sudah sedia jalan pemagi bagian karo iso. Okan-okan mangku sudah sedia jalan pemagi karo iso. Wayah sing lakoni déwék nyatunya. Wah, liangan poin-poin déwék bangun jani. Demen ati dina jani ngelih. Meli coba simak. Meli kis sing ada-ada. Yén boya amongé kéné karya meriahnya, temen ati. Ada kedék ingkal-ingkal. Ada munas di bucu. Ada nangis yang muak. Kejang isi. Né ciri karya genep. Né ciri karya apa adané apa. Kejang ada, makejang isi. Yén boya ini persatuan dan kesatuan né. Semeton pun pamekas ini. Bebas, bebas. Déwa Ratu Beli. Apa cai ada anu saking sebuah ini? Lén kebun. Lén uyut. Apa sing dingeh? Nak leris duéné, kenapa lega? Nak mamargiang yadnya, mula gitu. Leris duéné kenapa? Ya. Kon tumbén bé nang ngatur ngayah dini pamekas. Nggih. Di Pariang dini Ratu di Banjar Tunon. Sayan-sayan lincah. Ipidan, nggih. Lén ajak jani. Lén né pidan ajak jani apa? Pidan. Raos kéné kabang. Raos sesamé kabang pidan. Nak betén dongoré jani né bisa didur. Oh, apa? Perlah. Hah? Sami alit-alit sané maguling hadap kelas pagulingan. Durus. Né terpal mula raos kéné né, Tut. Betul. Gila awet muda, sampai tukang suling né. Udah ada yang beli né tukang suling. Cang sing lekat penyuling. Aja, oh, wih. Jadi si mau gedé mau né. Adi mesti ya, Cang. Maksud sih, ya. Cang aneh enak né. Ya, Cang mesti né beli. Betawang jadi dua. Cang itu. Betawang, Cang. Oh, majaya gaya jadi banyak hebat. Ini nak badong apa lu? Wéh, demen ati. Nyak cara di sajan acara. Ayah tiang di buduk né, Bu. Jak ramé cok gasal. Nak uli Piapi terus ke main tu. Kalau balik beli datang tu. Ini tu bayar deh satu topeng tu. Tambah sedih-sedih tu. Aduh, beli. Kewajiban ya, berat tepuk tangan. Jadi jak molok semeton, aduh. Mula jak subur kumi banyak anu. Nah, Bang, oleh Bang, ya, berarti lu dapur ini nggak ada bocor. Nah, udah. Biasane tidak ada yang ini. Dia punya bupati. Ada, Bang. Hidup jadi manusia. Kena sih gitu. Kayak gitu, nah, jangan siap. Ngerti, ngerti, ngerti nih. Maksud beli pang magebras, pang magebras, ai. Ané kiap-kiap dari bucu udah pang petani. Tuh, uli kuda lemeng nak kau nyala ya, nyok aminggu mau gadang teman pun. Udah, magadang karya ni. Oh, nada, oh ya, nyok. Iya, kalau tebak-tebak. Ada. Pemain di sini ya. Ada. Hidup jadi manusia. Sesodaning cai kawaning beli dot. Idup dini di mercapada dadi manusia raos angau. Mayatnya patut lakoni. Ané dadi kewajiban dadi manusia pamekas mau agama Hindu, dresta Bali, raos raga di Bali. Madasar managutama. Mau yadnya sing ada lén, kéwala yadnya tu dasar berkena ané suci ning nirmala. Apa manggil ayu. Yén suba kéto, rahayu wé lah, dalam gedé, ayu, dalam gedé. Yén pun duur. Sida kapanggih Gotama. Yan becik, ida kala lawan. Itu dia, Bang, itu dia. Luwih kan jaga di bongkar. Anu, kawan ini, anu, Yé. Apa yang naik? Ketawa aja sih, ini teman aku. Akhirnya paling wah, topengnya jelek gitu. Nah, cemburu dia, ya. Tuh. Adi ci cemburu, adi. Nah, isi apa raga nih? Nah, jelas apa nih? Nah, raga nih bodoh apa? Beli. Apa? Seduaning nak memuspa, adi, adi kalau dewa. Sing dadi uyut. Pansing topeng kan semau. Nah, mareret di mana? Beli jalan, déwék beli banyak gebras. Bahas kebahasan, lurus. Oh, tapi saat jalan masih nu dini masih. Kerja aja nih. Hah? Kerja nih. Kemudian yang ini makan-makan. Bonet. Oh, bonet. Lurus. Nah, jadi satu hal apa? Santai ini bawa igal tegang gitu. Meratu beli, pajak beli tegang gitu. Dan tumben ngomong ini nyah, ya. Prokino. Biar beli nyah, nyuh, ale. Ada. Jejak aji nopeng. Sing ada nak majaling ini di apa namanya? Di Wanayi, iya kan? Nih, sing, sing, sing. Banjar Tunon. Di Banjar Tunon. Nih. Itu jejak beli. Yang ulian sing idang ngomong, nama beli ban demen, nepuk dewa ratu. Nih, ranang aji demen. Berbagai macam jenis ini nepuk cang. Jenis apa maksudnya? Jenis jet. Ada. Ada apa sudah? Adi jet bakat biji rumah. Jet mekinyuk kan di sini gini. Dewa Ratu semeton pun aduh beli. Onyang ane mau demen atin can ulian ada karya, ulian ada yadnya tawang beli. Apa ranang ci demen? Diuntungkan, ada yadnya, banyak yang diuntungkan. Pemerataan ekonomi. Maksudnya, yén suba ada yadnya, ekonomi merata, dagang semet payu dagang. Dagang bunga payu dagang. Dagang canang lah ngalih gaé. Ah, ngalih gaé. Oh. Dagang busung lain. Lain. Salon lain. Salon lain. Né céwék né. Ring jam 5 semeng mapayas. Calis né beli ratu. Masliut cara pai kolét lorét seliut. Tuh, Déwa Ratu beli. Né nu dadian, Tut. Ragané ring jam 5 mapayas, jam 8 masuud. Yén kurenan beli jumah, Tut. Nah, né bau tuh. Jatuh. Sing nawang. Kurenan beli. Nah, tuh, beli. Kurenan beli jam 5 terus lemah mapayas. Lengkap. Kéto jeneng kurenan beli peti sama man sentul, eh. Diapin kéto ya suba man. Oh, bukan karya di pusat tuh. Bukan karya di pusat tuh, kalau kikir ngayah rejang renteng. Jam 5 semeng terus lemah ka salon. Jam 3 sanja baru suud mapayas. Wih, macet saloné. Sing ya macet. Bingung tukang saloné. Apa bingung lo? Bingung berpikir né pupur nomor kuda anggoné gitu. Wih, wayah berarti jeneng kurenan. Uli pupur nomor 0, kanti pupur nomor 10, sing cocok. Meh. Komplain pegawai saloné. Terpaksa ngalih inisiatif, pang sing nganggon pupur penyabu teh. Engké carané? Ke toko bangunan lagu mulai. Apa lo? Tinilik alih aku. Apa teh pan aja belengan, Bang. Aksi. Walu nasi kira-kira. Topeng nih. Makasih, makasih. Topeng nih, kata di calon arang, kata di. Yang pasok ke pintu Karangasem. Negak, negak, negak. Tinggal kerauh ya, ya. Nak engkén, nak engkén, nak engkén. Ya, sing cocok aja dalam. Liak. Nah, nika masang nih. Liak. Apa? Banyak tunon. Aja sing alih, coba dia jalan. Cok kerupuk kumi dini. Eh, si nomor lengah. Tadi mesti cara ada bagus nih. Eh, dia bagus tuh lengah tuh nih. Nah, udah main gelur-gelur. Uli di kerupuk, apa nak enak? Wah, kan ada nama enak. Kan. Ada bisa nih, madan Bungut Agung. Agung, eh? Itu nak Agung di Ciapi. Oh, ya, nih. Nak Agung. Nak Agung, Nak Agung kan mau biasa mau duit. Itu Nak Agung, kita mau juga gemrong mau nih. Masih Nak Agung? Yang labok. Oke. Panas, pasang. Ah. Ring dané jero mangku. Lelor itu, eh. Penyarannya. Bom lain. Dia ada bom bobah. Iya. Iya. Eh, dia belum pakai bangsa sih. Terus dia nepung, dia asal menepung aja, dia gigil macam. Kopi coba lawan sih. Eh, nak nunas toya, nak nunas yéh, nak jeroan nglenglet, tepok, nak kemo. Sing, sing tepok, sing nak pecu yéh. Ada. Yang ketang sih, yang betai nepok cewek. Eh, mati pada hidup. Eh, malu, ada nak ngengken, tapi jangan kapok, main nak ngengken. Sing cocok ke dalam. Apa ke itu dalam? Ayo, 20. Mak masangi udah dalam, Bang. Ayo, dalam, ayo. Wéh, sing kemudian nak kéngkén satwa malu, apa krana sing cocok, nak kéngkén. Sing taén dalem ngriwang ané madan pura, apa madan pura? Apakah itu pura? Tanya Budi. Iya, madan pura. Pur, kamu, kamu. Pur. Apa? Ini apa nak lagi lu? Yang pecah saya. Yang singa saya aja. Pas singa kan kuping itu dia sih ngomong. Kan sudah menang susu. Iya. Ah, walu nanti dia lagi. Ini oya kenapa tepuk, tak lo walu nanti dira. Saja pada sing laku. Arah mana pada jalan-jalan arah pada turun tuh malah pasti gini-gini lah. Cek tahu balik nanti. Kecuali nas nih ngomong sih. Jero aja adi nas nih. Tahu balik ragané nas nih. Pokoknya yang sing setuju, mapan pun kenapa Sing agama, nindih kan madan. Bumi tiang jelema paling asli, paling agung. Kena jadi kena ke. Pokoknya tuan dadi raja. Ah, jani dong itu malu ya. Ah, yang good nih. Nah, jadi kena ini pokoknya nggak tahu milu-milu ini koalisi mati. Oh, iya, iya. Pasukan keamanan. Masuk moyo, santai aja. Buka benang dumun, nangkil belang. Nangkil, malu kemuri, matur. Ah, pokoknya kegerjak aku. Iya. Enak, enak. Enak. Beras kuning, angin ring bidang ring tidur. Uling panak gedé. Teng tiang ayo ngabuk saja sama. Kok ada rombong aja? Apa orang gitu? Instruksi dari Karangasem. Oh, gitu. Oh, yo, mi, dah mengundi. Kok seribet? Oh, ada abang-abang di Karangasem. Oh. Boleh dapat dari mai? Abang-abang, muter dulu. Ini mai, jangan ngajak mai ke jagat Karangasem. Eh, kéné malu yang, jok bungut kan tebel kéné. Nangkil malu beburi, tangkil beburi, matur gitu anak agung. Apa sing nyaman karena sing cocok. Uni gitu anak agung, pasti, pasti kan. Makanya kéné. Tenang. Woi, apa tuh, kan? Ada lo kita nih. Bukan. Penonton kita mari jebos jagi kepupulan sareng serasi bangsa diri. Ini tadi udah mau petu jelema, kan? Om Swastiastu. Oh, iya, nih. Oke. Nah, saya ngelah tiga, nah, kebes paling. Aduh! Yang di Sumatera agak tinggal. Ijo. Di Padang. Ini belum alami ada nih, Kak. Masalahnya boyo alami. Dia butuh Kak Ahmad Dungu tanggung jawab. Aduh! Alami boyo alami terus gitu kan petang di lingkungan. Do nak gitu. Kawan do salah tampi nyén. Men, né salah tampi né bener kita kabuk. Oh saja. Sing salah tampi menyo di sini gak. Kén nangkil kén bapa sesana nak nangkil kén nak tua negak. Oh, nyama dini onyang dini kita kenten. Ini tulis nganggo. Kalau ada nih contoh nih, mungkin ini dah. Bener tua patut memang contoh kén ini patut kén karya ini di pura pun. Ha? Nih memang contoh memang titi perasaan estafet. Oke, nih nak pidan mesti ngelindar langsung dini. Gitu masih terus turun temurun gitu. Pengadu kembali sana kenal tadi. Nah. Pasti setahun asal satu baru kuning. Negara puri. Puri. Barang. Ada kan. Jelas barang. Ada tawang. Daki gobo tuh. Iya. Oh, baru ada daki, barang kan. Barang kan. Kalau ngaji daki jadi agung. Aduh, luar biasa. Perlu masih anu pakai beras bayu, kalau bakak sing ngidang tuh. Oh, sing ngidang? Buat ban oleh kan. Oh. Nih, artinya karya sukses di Banjar Tunon. Nih ngarana? Yé, catur loko palo. Oh. Ka dini bos angro ka Om Swastiastu. Nah. Tu mestan kuping. Ka dini ada wedang. Aduh. Manis pahit wedang. Mertan api? Ya mertan pahit ya wedang. Apa? Jangan mertan cangkem. Cangkem. Ah. Nulis dan bajang-bajang jegég-jegég tu mertan peninggalan. Nah. Rasa kenal gedé cara mampu sih. Cara yo kita teh udah umur jani. Mangkin sampun setiman tuh. Meh wayah jenang sih. Ah. Tingkah aja nih kencing. Né wayah asli di tengah nak bantang, kan? Ah, buat satuan, buat awal, itu satuan, anu. Kan kau naik ya? Mah? Pasti jadi tengah gitu. Tengah aja lah pasti Progino. Nah, kalau kamu awak dicariin, beriba aja, kelipas, bingung gitu. Dia salah sampingnya, dia salah sampingnya benar aja kalau aku. Sing salah tampi, sing kalau mata ini jelek tuh bisa kecangkem kan, jam nenek lain. Sorry, bro, sorry, bro. Panyung bungut. Sorry, bro, kan bungut. Kenapa? Cangkem. Yén macatur né kéto-kéto satuang, batis. Ada yang kéngkén batis selem orang kane. Sing putih. Sing selem, sing putih. Abu-abu metalik, wéh. Sing biru dongker. Puas, puas, puas. Salah sampi ya kita. Bagus. Jani yén bawa awake sebab kodok. Cang ora bagus, cang ora bagus. Pesawat aja banyak jelek. Udah salah sampi. Sing kita ora bagus. Udah ngamul, Bos. Aing. Cang ora bagus. Boleh. Betul, betul, betul. Aing, cang. Lain, lain, lain. Cang ora bagus. Aing. Ya, ya. Aing. Bang, aduh, aja kamu kan bebek di sini. Bebek, Kak. Kak, dia ngomong gitu. Aing. Lah, atin, Kak. Saya ini Kak Tomos. Saya ini Kak Tomos. Nah, tinggal generasi muda, Kak, Bang, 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 Bang.